A ddylai'r eglwys fod yn cwrdd eto? Dwi'n mynd i ystyried y cwestiwn yma gyda'n gilydd heddiw. Mae'n ystyried sy'n holl bwysig yn ein dyddiau ni, ac yn berthnasol iawn i ni allu ateb y rhai sy'n gofyn i ni. Tybed beth yw eich barn chi? Sut mae pwyso a mesur y mater pwysig yma fel Cristnogion? Wel, dwi eisiau ni gyntaf ystyried beth yw'r eglwys. Dwi'n yn gofyn nawr beth mae'r llywodraeth a'r byd o'n cwmpas ni yn ystyried yw'r eglwys. Dwi'n gofyn y cwestiwn, beth mae'r Beibl yn dweud yw'r eglwys? Dwi eisiau ni droi at llyfr Pedr ac Effesied. Dyn ni'n clywed y geiriau hyn gan Pedr. Ond yr ydych chwi yn hil etholedig, yn offeriadaeth frenhinol, yn genedl sanctaidd, yn bobl o'r eiddo Dduw ei hun. I ysbysu gweithredoedd ardderchog yr un a'ch galwodd chwi, allan o dywyllwch i'w ryfeddol o leini ef. A chwi gynt, heb fod yn bobl, yr ydych yn nawr yn bobl dduw. A chwi gynt heb dderbyn trigaredd, yr ydych yn nawr yn rhai a dderbyniodd trigaredd. Ac wedyn o lythyr Paul at yr Effesied, canis ei waith ef ydym, wedi ein creu yng Nghrist Iesu i weithredoedd da, a rhai a ragddarparodd Dduw, fel y rhodiem ni ynddynt. Yn gryno felly, dyn ni'n gweld fan hyn yn y ddau bwt yna, nad sefydliad dynol yw'r eglwys. Nid dynion sydd yn llywodraethu ar yr eglwys. Mae llywodraeth yr eglwys, neu church governance yn Saesneg, yn dod yn uniongyrchol gan Dduw. A mae hyn yn bwysig iawn. Nid awdurdod ailaw sydd gan yr eglwys i weithredu ar y ddaear. Hynny yw, dyn ni ddim yn cael ein awdurdodi i weithredu ar y ddaear gan unrhyw sefydliaeth neu lywodraeth neu awdurdod dynol. Mae'r Cristion a'r eglwys yn atebol i Dduw. Ydy hwn yn berthnasol heddiw tybed? Ydy. Oherwydd bod yr eglwys i feddhau'r llywodraeth, pan fo cyfreithiau'n cyd-fynd â chyfraith Dduw, eto, os mae'r llywodraeth yn llywodraethu mewn ffordd sy'n mynd yn groes i ddeddf Dduw, dyletswydd pob Cristion yw i feddhau Dduw yn lle i feddhau i'r llywodraeth. Dyma sut mae'r eglwys wedi gweithredu ar hyd y canrifoedd. Yn aml mae Cristnogion wedi gorfod gwneud safiad yn erbyn ar awdurdodau. Sylwch yr apostolion yn llyfr yr Actau yn gorfod gwrthsefyll yr awdurdodau Iddewig. Cofion yr holl ferthyron yng nghyfnod yr ymerodraeth Rufeinig. Cofion Martin Luther yn gwrthsefyll y pab. Ond rhaid i mi bwysleisio bod y gwrthsefyll yma ond i ddigwydd pan fo'r awdurdodau yn mynd yn groes i air Dduw. Y peth pwysig yw beth mae Dduw yn dweud ddyle yr eglwys wneud, ac nid beth yw barn y byd a'r rhai sydd mewn awdurdod. Gallwn gymryd yn ganiataol bod y byd yn mynd i fod o farn gwahanol i hyn. A'r rheswm wrth gwrs am hynny yw nad yw'r Beibl yn awdurdod i'r byd o'n cwmpas. Awdurdod i'r Cristion yw'r Beibl a beth sydd gan Dduw i ddweud yn y Beibl. Ond y cwestiwn i ni fel Cristnogion yn y sefyllfa bresennol yw, beth mae Dduw am i ni wneud? A dyma pwynt y drafodaeth hyn. Mater i Gristnogion yn unig yw sut mae'r eglwys yn gweithredu. Nid mater i'r llywodraeth na neb arall. Rhaid i'r eglwys sydd wedi awdurdodi gan Dduw barhau i werthuso a dadansoddi beth ddyle hi wneud. Nid oes gan unrhyw lywodraeth yn y byd hawl i wahardd yr eglwys. A ddylen ni gwrdd ar y sul?
Dyma'r cwestiwn llosg. Heb os nag oni bai, bydd rhai eglwysi yn cwrdd. Fe fydden nhw'n cadw safonau hylendid ac yn cadw pellter, mae'n siŵr. Bydd cynulleidfaoedd eraill yn penderfynu bod eu sefyllfa nhw yn wahanol ac na ddylid cwrdd. Rhaid i bob eglwys fyny'r hawl i wneud y penderfyniad sydd orau i'w pobl ei hun. Fel Cristnogion, dyn ni'n credu nad yw'r eglwys yn opsiynol. Dyn ni'n gwybod fel Cristnogion bod bywyd tragwyddol yn y fantl bob wythnos. Mae'r eglwys yn bodoli achub pobl rhag marwolaeth a chondemniaeth dragwyddol. Felly mae'r eglwys fel ysbytai i'r enaid. Mae'n bwysig nad ydym ni yn diystyru yr eglwys yn y mater yma. Nid oes modd gweithredu fel eglwys iach heb gwrdd â'n gilydd mewn person. Nid oes modd gweinyddu'r sacramentau. Nid yw corff Crist yn cael ei adeiladu yn yr un ffordd na'r un mor effeithiol heb gwrdd mewn person. Ond please, gai ddweud hwn i gloi, please peidiwch am camddiallu. Nid cymell pobl na galw pobl i gwrdd ydw i. Rwy'n ymbil i'r eglwys barhau i wneud y penderfyniad a nid neb arall. Rwy'n ymbil i bob cynulleidfa gael yr hawl i ddewis a gael rhyddid i gyhoeddi'r newyddion da ac i gwrdd neu beidio gwneud. Yn dibynnu ar yr amgylchiadau hynny sydd yn mynd i amrywio o le i le. Yn fwy na dim, dwi'n gofyn i ni weddïo gyda'n gilydd. Dewch i ni weddïo am yr rheini sydd mewn awdurdod. Dewch i ni weddïo am ddirnadaeth i'r eglwys yn gyffredinol. Rhaid i ni gofio bod yr eglwys yn y gorffennol wedi wynebu plai tebyg. Ac wrth i ni weddïo, dewch i ni gymryd y cysur yna sy'n eiddo i'r Cristion yn unig, trwy gofio eiriau Crist ei hun. Yr hwnna ddwedodd, wele yr ydw i fi gyda chwi bob amser, hyd ddiwedd y byd. Amen.